mziko muno forex ilimo koma kuti ndalamazo zili manja mwa anthu olakwika. Njimozimozi ndanena kuti kodi nthawi sinakwane ndi mmene ndalama zaberedwa mulamulo wapita uja kuti tipange council ma 5000 kulizi. Anthu akapereka mavuto amene akumana nawo kudera lawo ku nkhani zokhuza ziphuphu komanso kuponderezedwa, inu ngati bungwe la CDEDI nkhani zimenezi muziyendesa motani? Chimene mafuna nene nchonena kuti no pompano mu January tikumva kuti kuli dongosolo la skuli ya ulere zikoza kutheka mwina mamidzimu mahedi ena mapezeka takwalipirisa ana chifoti kuderako ifeyo mwina asindika pena anthu mwina make nkovuta kuti ena kuzofikirako. So timafuna tinene kuti no chinthu choyambirira chimene tikoza kupempha Malawi ndichonena kuti tiziwitseni kumidziko kuti kodi kuchitika chani. Tikumva za 5 billion imene ikupita ndithu kuma constituencies. Tufuna tidziwe kuti 5 billion imene ichi ikugwira ntchito yotani kuderako, kodi misewu ikumangidwa, kodi kumene kubwanji nkhani za umoyo ikuthandiza, kodi nanga tikakamba za maphunziro kodi ikuthandiza. So nambala imene iyi kukhazikitsidwa kuku ndi chiyambi chakusintha kuno ku Malawi. Chifunga kale nkhani za corruption mwina anthu ena amalephera kuti apange report ayi mwina ena akhoza makamba ma university libe anakale executive director kunena kuti kuimba kuti ene komanso kuyatero ndi kwa ulere azikoma kwambiri executive director. As I'm talking to you now, Malawi is bleeding. The public coffers are empty. Nkhani ya mafuta iyi mkuona mizere nkhani yake ndio forex kulibe. Koma ladies and gentlemen, I would like to challenge you. Mziko muno forex ilimo koma kuti ndalamazo zili manja mwa anthu olakwika. Njimozimozi ndanena kuti kodi nthawi sinakwane ndi mmene ndalama zaberedwa mulamulo wapita uja kuti tipange council ma 5000 kulizi. Tidanena kuti kodi simukuona kuti nthawi yakwana kuti tisinthe ndalama zinazi chifukwa ndalama anthu ali nazo. 67 billion inatengedwa je mnyezi 6 sikuti ataya ili Malawi momu anthu akuisunga. Ndalama zingada kusunga ma 5000. Ndieno zisaoneke kuti zikoli liziwa anthu osauka. Zimene zitilolera. Tanena kale kuti kuli ndalama $5 million komanso kuli 4.9 billion Malawi kwacha zikatengedwe. Ndiye kuyambira pamene anayamba kupanga zawo ndalama zonse ziwongezeredwe, ndalama ziwapereke kwa Malawi. Kampani imene inyamuke izipita. Ndiye panopa tikukhulupirira kuti tikuyankhula ndi boma lomva. Ifa boma limene silimamva ndilijala tuluka licha. Ndiye lero tili pano kuganza kuti tikuyankhula. Ndina anendani nakale kuti pa 20 January 2024 tinalembera kalata athabu chaka Kanyerenda. Adasanga kukhala chete. Ndiye tikuziwa ano sonse zimachitika Malawi muno. Tinkhani ikabwera poyera chonji, Malawi anthu ayilondole bwino kumapita anthu ena amene amaziona kuti ndi Malawi kwambiri ndi ukangotenga kuti ndalama kukhala chete. Koma nkhani ndinakale kuti ndalama zimene za Malawi umboni ulipo. Chinthu china chonena kuti nthawi imene maperekedwa $5 million chinyumba chimozi chopangiramo ulimi chicha chinali chosapitirira $100,000. Ndiye mukapanga masamu mutakuona kuti pa 1 million pamene patuluke nyumba zingati 10. Timvane pamene masamu 5 million inaperekedwayo pamene kuti pakhale pa $1 million pakhale nyumba 10 komanso pakhale change pati pomwepo. Ndiye ndalama iyi inali 5 million. Mukapanga masamu ndi nyumba zingati zimenezo. Lero ndakuwuzani pano kuti ziliko 16. Zinazo 4 adaziyerekeza kuti aziphunzitsira kwa Malawi. Koma nchomvesa chisoni kuti training yonso kulibe. Kusonyeza kuti wina wake pena pake pazifukwa zoziwa yekha wapangisa kuti ndalama za Malawi zikhali ndi anthu akunja. Ndi anthu onso malimoto azichita ulemu wayankhula nyanyuwe soko kuti Malawi akuvutika nkhani ziti kukhoti ndiye izi ife sitizilekerera. Tikunena kuti tikukhulupirira kuti tili ndi adindo oti akumva. Tikaona kuti sipakumvedwa tizabweranso. Koma bwino waka Malawi mwadziwa kuti tomato amene magula kuja masamba amene magula aja ndalama zake ndi zanu. Lero Malawi alisatani adziwa. This is an unsolicited message to every Malawian that whatever you see there, that's our taxpayers' money. Ndisaonjeze gagandiwa nkhani ndi straightforward. The floor is open. Pamene mukafune kuti palifunso mutifuse. Zikomo kwambiri.
Ndine Kenford Ndima, mtolankhani ku Zodiac. Nimafuna ndimvetse kuti mukuyankhula ndalama zinazo ma-US dollars, mukuyankhula ndalama zina zimene zimaperekedwa pamwezi mukuti management fees, mukuyankhulanso ndalama zina zimene zinaperekedwa mmakwacha. Kodi ndalama zimene mufuna kuti zibwezedwe ndi ziti, ndipo pokhala chindunji zonse pamodzi mukuonkhetsa zikufika pa bwanji? Zikomo kwambiri ndiyankhe kafunso limene sitinaonkhetse pamodzi mwadala chifukwa kuti ndalama zinapereka mosiyanasiyana komanso nkhani yoti inayo inali ma US dollars ndiyeno tikapanga pamodzi kaika makwacha pazachitika chibwana. Ndalama zimene zinaperekedwa ngati makwacha koyambira ndi 2.2 billion kenako 2.7 billion mukapanga masamu ndi 4.9 billion Malawi kwacha imene ibwere. Ndiye ndalama zoyambirira zimene ankamangira zinthu zija zinali 5 million US dollars. Ndiye ndanakuti nthawi imeneyo malinga ndi masamu ifa kunalito anthu anayenda ndinene pano anthu anayenda maiko osiyanasiyana nkukaona kuti nyumba imodzi greenhouse ndalama zingati ndi adakayenda atapanga masamu awo amaona kuti simapitirira 100,000 US dollar kusonyeza kuti pa 5 million kuli change ifa kuja nyumba zili ku 16 mtengo wa 16 tukuudziwa zinazo zotsenikizo tukuudziwanso ndiye tikufuna ko change ndiye tikaphatikiza wina wake azachenjera azachuluka nzeru azatipasa makwacha okha koma tifuna forex mafuta mulibe mzikumu forex anthu azipangira business forex tigulire yani mankhwala kuzipatalako ndiye 5 million tikuifuna anthu apange masamu pa 16 greenhouses yu change atipasi nkhani ya 4.9 iperekedwenso chifukwa chani mukayang'ana mungwirizano umene unalembedwawo akuti joint venture ndiye Malawi ndifuna ndikuwuzani ngati joint venture tikati tifuna tipange business limodzi mmagwirizana shareholding ordinarily amene amayendesa amakhala ma share ochulukirapo mwachisanzo ndiye kuti inoseria imeneka kukhala ndi 51%. Malawi government through GPA imeneka kukhala ndi 49. Iwo azipanga manage. Ndiye ndifuna ndifunse pano kuti munayionako kapena munamvako kuti inoseria anapereka madollars angati pa ndalama imeneyo. Ngati tikufuna change ku 5 million US dollars ndiye ndalama yawo anayikapo sanayikepo. Ndiye kuponjeza kuti sanayikepo ndalama zija chinapangidwa chiganizo chomvesa chisoni kwambiri kuti ati tiziyalipira pa mwezi. Kutero kwa baba anachera kunena kuti mgwirizano chokatha contract yawo ndi inali ya 7 years. Anachera kuti ukamatha mgwirizano uja azanene kuti tapanga ndi masamu takhala pa mgwirizano pa zaka 7 koma mwezi ulonse mmeneka muzitipasa 25,000 US dollars simmatipasa chifukwa cha chimenecho chinthu chatatenga masamu anali pano ndati ndi amene kutoko pano akuwerengesera sikuna muzamva kuti inoseria yasumira boma la ndani boma la Malawi pamene chikhalirecho ndalama ndi zathu kuti zoona munthu ungamange stolo ukapeze munthu akhalemo ndiye ukafuna bread uzikagula ukafuna ndalama uzikangongola pali nzeru pamenepo ndiye ndikufuna kuti ndakuyankhani sitinaonkhesere dala chifukwa chokuti mazi ndi parafini simungasakanize apa pali forex imene tikuifuna kwambiri makwachanso alipo amene tikuwafuna makwachawo tigule chani fetereza tigule chimanga anthu akuvutika ndi njala forex yo tigulire mafuta. Zikomo kwambiri ine ndi Robert Mbetewa kuchokera ku Wayatsa choyambirira mafuno abwino mutalimbana nako kulimbana kwabwino kuti mupeze namba imeneyi panopa zatheka. Timafuna timvetsetse kunena kuti anthu akapereka mavuto amene akumana nawo kudera lawo ku nkhani zokhuza ziphuphu komanso kuponderezedwa inu ngati bungwe la CDEDI nkhani zimenezi muziyendesa motani? Tikufunsa izi chifukwa kuti mwina anthu athu amangochita ripoti kwa inu komano mwina mphamvu zenizeni zo chita kafukufuku komanso panga prosecute anthu amene akuganizira kuti apalamula milandu osiyanasiyana kumaderako kapena kuti akusokoneza ndalama kumaderako mwina mphamvu zimenezozo kwenikweni mulibe muzitani mugwira bwanji ntchito ndi ma agencies ena pofuna kuonetsetsa kuti maripoti amene akuchokera kumadera okhuza kusagwiritsa bwino ntchito kwa zinthu corruption komanso kuponderezedwa zonse mapeto pake akapereka ma information amene aja pazitha kuoneka ndithu kuti pali action imene ikugwiritsidwa ntchito. Funso lachiwiri ndionera kuti kuthekera kwanunso pano padakali pano like human capacity kuti muzilandira mafoni kuchokera ku anthu osiyanasiyana kumadera kumene kwakumana ndi mavuto amene mwatchula apawa kuli motani? Mafunso abwino kwambiri bungwe lindira Malawi chilichonse chize pano cha Malawi nzongomvetsa chisoni kuti chimene chimachitika nchonena kuti tikavota muja timabwerera ukakhala ndiye timadikira zaka 4 kenanga tizabwerenso tizanamizidwe ndiye ife tinanena kuti ulendo uno tisavote mopusa
amalawi sana voted mopusa chimene chasalanso pano chonena kuti zonse zimene tinalonjezedwa zichi tiyendere limodzi ngati pakhale kusintha tiuzani kuti pasintha makuti kuyambira pa kansala kufika pa MP mpaka na pa president. Imene ni njira yokhayo yoti tipindule pa demokrasi yathu. Tikamangovota ndikuwasira anthu mphamvu kumayang'ana kwina tizingozungulira pamodzi pa Chingereza amati moving in circles. Ndiyeno tifuna kuti Malawi wina aliyense azitenga nawo gawo loteteza ndalama. Zinthu zimaonongeka chifukwa chani? Anthu ambiri sapanga report katangale. Saulula katangale chifukwa kuti amaganiza ngati si ntchito yawo. Chifukwa tanena kuti ndalama zimene zimabwera kuchokera misonkho, ngongole, kaya maloyalties, kaya ndichani, ndalama zonse zimabwera mzina la Malawi. Ndalama zofunika zitumikira tonse. Zimakalowa kwa account imodzi. Ndiye tifuna kuti Malawi wina aliyense azimva ndipo azipwetekedwa akamamva kuti inosedia inatenga ndalama zathu kutibwezera. Mbuyomu tikamayankhula kuti Namiwa ameneyo, amene ndasabuni, amene ndabiti CDEDI. Ayi. It is the responsibility of every Malawian to report, desist, and fight corruption. Panopa ntchito yathu ikweka kwambiri chifukwa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika zakatangale sapanga nawo. Nthawi zonse akapeza mwayi yotayankhula ku mtundu wa Malawi akumanena kuti government yake ndi zero tolerance on corruption. Kusonyeza kuti kandi nduna, kandi MP, kandi kugwira ntchito kuti kuboma akamapanga katangale sanamizira APM. Mbuyo mutaonapo msogolera kunena kuti kuno kumakuli katangale koma ndi achosa kusonyeza kuti amaziwa kanthu koma APM with APM will not go wrong. So APM provides the much needed political will to fight and address corruption. Kafukufuku amene wachitika mbuyo wina aliyense akuonesa kuti sitingapite pasogolo fwa ndalama za nkhaninkhani zimathera m'madumba mwa anthu. Ndiyeno choyambirira kuti Amalawi adziwe kuti ndalama ya misonkho, ndalama ya ngongole ndi yawo akuyenera kuchitapo kanthu chifake tikuwapasa nambala 4384 kunena kuti tiyimbireni. Mukukumbukira nthawi yake tidabweranso pompano kuzakhazikitsa ntchito yomati People Power Forum. Kunena kuti tifuna anthu azivota kuti kodi nduna izi mukuziona bwanji, awa ati kwa DC wa mukuwaona bwanji. Ndiyeno mukafunsa kuti kodi inuyo mphamvu zoyimba mlandu mulibe, ndimafuna ndinenechi mukayang'ana gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino mphamvu ndi za inu ndi ine anthu achiti mangowatuma. Ndiye mwachisanzo Director of Public Prosecutions wasankhidwa ndi APM anasankhidwa ndi Amalawi. Kusonyeza kuti Amalawi ndife tili pamwamba koma timangoziderera. Ndiye tifuna tiyambe ntchito tiyende ndi Amalawi kuziderera kuja kuthe. Ndiye tikawauza Director of Public Prosecutions bwana tikuwaganizira kuti ambetewa apalamula mlandu akuita neni. Isakhale zona kuti machokera kumodzi kapena munakwatira kumodzi kapena mamwera muwali modzi ayi. Wina avomere kuti akugwirira ntchito ya Malawi akulipidwa ndi misonkho yathu. Ndiyeno akasankha a director chakuti apangeza ubale ndi inu zimene tipange ife tili ndi njira ina naming and shaming. Section 12 ikunena kuti in a democratic society like Malawi, those people entrusted with a public authority, they should exercise that power in a more transparent and accountable manner. Tisingobwera pano anduna kuti malipirano ni mwakuti koma magulu chakuti mspace tatuuzeni zachokera kuti ngati inuyo mumapanga business vuto palibe bweresani evidence kuti malipira nsongo kwa MRI imene imachiro kuti naming and shaming. Makosa nawa amene amapindulwa pa nkhani yakatangale zimayendera fa kuti sitimadziwa koma tikanguyamba kuabweresa poyera palibe angakonde mwachita katangale azita kumayendera benzi zozira benzi imene yetu anaitenga kwa sata benzi imene anakaitenga kwa kuti katangale titsana naye. Unless we do away with corruption, we will continue moving in circles. Nkhani ya human capacity Malawi muno muli anthu 22 million. Ndanangale kuti CDEDI ndi Amalawiwo agwira ntchito chifukwa afuna akunzenso dziko lino. APM akamanena amanena kuti this is a new Malawi. Ndiyeno we have been liberated from Boma la MCP. Now we should be fighting for economic liberation. Chifukwa maufulu so anthu Malawi kuno amangooneka ku civic and political ku social and economic sitichita kene kalikonse. Now ngati tikuyenda chisogolo maufulu ena kuti kumavota kumatere zizifanana naso ndi ufulu wa chitukuko cha chuma pakomo. To do that we should do away with corruption. Ndipo goal yathu ndona kuti we want to make this country kunena kuti every public officer should be too uncomfortable to abuse his or her powers, let alone indulge in corruption. That's the only way we can win, and we win. TNT kutane manja. Chete sausanyama kuma suyo. I take it kuti tapanga exhaust mafunso.
comrade ndikupasa 30 seconds asabu mutitiseke kenaka tizikapanga zina ndi zina. Ine ndimafuna ningotsendera kunena kuti no ndalama zimene Malawi amasonkha kudzera m'misonkho kupita ku Boma ni ndalama yambiri. Andi kunena kuti no 5 billion idzipita pa constituency, I think kwa ifeyo ndetikoza kuchitenga kuti nchinthu chopambana kwambiri. Koma kuti 5 billion imene ikagwire ntchito ikutengera anthu akumeneko kuti apereke mauthenga kuti yayi 5 billion jadi ikugwira ntchito. Ndiye mwayi wa nambala imene ya 4384 wabwera ncholinga chonena kuti tizitikavota mmene akambira a director, tizitikavota tizisatira ndalama yathu ija mmene kuyendera. Mwamva madandaula ena pakuti mwina zachimanga sakulemba bwino, mwina mafumu ena nkhani ngati zimenezo kukuchitika katangale ku dziko kuno, anthu akulandidwa malo ku dziko kuno. Zinthu ngati zimene zija nditi zikuyenera kuti zizibwera ndi cholinga chokamba kuna kuti CDEDI zinyamule zinthuzo iziunikire ione kuti no ichita motani. Azikoma kwambiri director. Ndinachiona cha nzeru kuti ndiwapase comrade asapuniphiri atseke. Choncho tafikapo ndi pamapeto pa msonkhano umene tinakonza mamawa uno. Tithokoze kuti mali pamenepo kutisatira kapena kumvera kapena kuonera, komanso tikuthokozeni atolankhani munabwera mu chipinda chino kuchali chikwathu manena kuti mukalalike zimene mwazimva. Ine ndikuwuzaninso kuti mukalembe zimene mwazimva. Ngati pali mafunso ena tizichezerana. Tinayamba ndi pemphero, mundilole tiseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri.